إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. درس سواتك ودين تبرنها بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول بكلمنا نبي بكلمنا إمامه موضوع كريم ميدان مهارو موضوع के बाहर कता कुरी के दरुस को बयान नहीं बजे एक तेरे इन नुकताने अल्लाह के वही बस करो हे कुरान का अल्लाह वही करवानी फहल अला रसूल इल्ला अल बलागुल मुबीन रसूल बेकलुन नकन्नुए बयान बेकम वा फोर को देवमकु फोर को देवमेनुई अल्लाह के नबी बेकलुन्ना रसूल बेकलुन्ना अल्लाह सुब्हानहु व तआला अंडाड़ू वफावा जिम्मामी मीस्तकुन्ना एकलांग रिसाले फोर को देव एबेकलु एकम अमाना इत्तलिकमाय को अदा को देवी गिना मीस्तकुन एबेकलुन्ना तबा नुइकम गबियस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस को वफावे गियामत दुहुगा बायन नबी बेकलुन वडागन नवानते तिम्मी हुन्नागे बायन नबी बेकलुन देमी हुन्नाने बाय बेकलुन एम्मे मीहकु गोवाग अदि बायन नबी बेकलुन वडागन नवानते गिनिकन्या एब्बस्मी मुतबाग उम्मत अल्लाह के हदरता नबी बेकलुन गियामत दुहुगा वडागन नवाने गो बेकलुन मसक्के तुलकुरवी एन नमवस गिना बायको तबायनुवी नूह अलैहिस्सलाम दुनिया के हुन्नई नुवसते का फंसास अहर अल्लाह के रिसालतु इस्तकुन्ना फोर को देव मट्टका मिस्तकुन्ना नसीह तेरी मट्टका मिस्तहुन ले तेरें एकलेग फाना तबारी फानरनी हूँ नुवता अशारनी yung murihan wahako ekaleego faan miistakunna nasihin del firuga ekaleego faana tabari min maru nabi be kalaku rasul be kadim me fatama rasulai ekaleego faana ekama kofa isko agba gauma badudual sura allah ge rasul be kaleke badudual sura ko eha ginagu ekaleego faana ekan korebu mattaka e hunne imistakona nase debu mattaka ullonga risani tumi istakama for ko debu mattaka e honnevi ekama ko tabari gaidanakum asharani ekalefan allah shakwa delle mu suratu ga allah ekalefan edenne shakwa tibayan ko derraf kullama da'utuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا تمن كليغ فانو اميهن نسيه الدفا كن فارق اميهن نسيهن أدونا هم بگن اميهن كامفتهوغ إجيئة كامفتهوغ إجيئة رمي علي إبارا كنگس مدالي كي نونه بودتي فوتيگانو گانو گاين غوڑايلا نيواغ گانته نسيهن گانونا एबेकलुन एकमा हितामन स्कुरवी अल्लाह के नबिया एम्मे ओगा तेरिक नबिया आलम तक रहमत इनकमुगा अल्लाह फरोबी नबिया मीस्तकुन कलेग फानन अनिया तक्कुरी इरुगा कलेग फाना दुत्तुरा तक्कुरी इरुगा वेस गाउंग मीस्तकुन हेओदुआ कुरवी नबिया मीस्तकुन हेओमगु तेदुमगु दिमुआ कलेग फाना एदी एदी हुन नबी नबिया
إكليك فانو نابه يقول الله تيتي قرآن وحي كربا فني فلعلك باخع نفسك على آثاره إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا hitama ko kaleji fano emihu iman humuge sababu kaleji fano ge basfulo emihu adune humuge sababu ekama hitama kurawwagan gos kaleji fano ge nafsulo hala wallabba ulubba kale Allah wahi kurmani ekama kaleji fano kambudu wada gannawan kanannete fahal ala rusuli illa al balagul mubin rasul be kanno moti hama ekani ibwade tooru kodde ehuma ane ehunga yemin wakane den adi kanege faanakam wes miyakan hidayeten wekke went hidayet dekke unga sotiti man Allah gait Allah hidayet dakkawani hidayet den ekashige mami hidayeten ekashige mami hunna Allah ge nabiyya emme boda e hidayet limma ekalege faano masakkettulo kuravi ekalege faano ge bodu bebe fulan hidayet lebu Abu Talib ge faan waramma sakke kura wikigen ei ekalen fana emme lobe wadagen nemi ekalen fana to bodu bebe to ele fana tuppul irusura farhagen kelege fano nabi kan debi wadagen mirwas bodu bebe fulo hundawi ekale fana khidmatuga bodu bebe fulo adi iman nuni kamuga wias darin kolabus islam dina wedde ekama podu islamen hoye emme fahwa gutu bodu bebe fo marang haasderu yewagutu ekaleega faano bodu bebe fulu kariya wadaagenne ewagutuga Abu Talibuge kariga tibi Abu Jahla utbaya shaybaya e makkager bodu bodati ami unge rahmateriye bi Abu Talib kes makkaga bodu bodati ngetere lekale ekaleega faano ewagutu wadaagen bodu bebe fula takurar kon nasenen del fi e bodu bebe fula emme kudaminu hadima fulu dulunnama veskiya kiyarash vidalosh emme kudan erungas kiyamet doga bodu bebe fulattaka shafaa'atteri wetto masakekwa hama ewagutu Abu Talib Abu Jahla utba shayba amemi ismi unti be fami mani e Abu Talibe hama emme fahwagutu ka ba fengedi do kollan heti orba ladeke bodu ladeke emme fahwagutu du ponu lafe emme fahwagutu hama ekalege faana bidarawi على ملة عبد المطلب تمنى مروج جمدني هما عبد المطلب ملة جمتي كفر جمتي شرك جمتي أبهار بجندي أي كما قال لك الله كي تبروان وجا آي باوادمي إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء هديك فان لوبي فداك النواهمي أكا في غايتك كليك فان كم ذكّي ولكن الله يهدي من يشاء كما بو الله إرادة كربي أركا الله هدايتك الله إرادة كربي ميا نبي بيكالونا وتي هما إبادة نفور قدمون دن هداية دكوون أي الله سبحانه وتعالى إكلاك إرادة كربي أركا هداية مدكواني إبداية إكشين ماميهكا أي الله دا إكفوضاوا أما عرب لابول قرنجه رسول بيكالونا وتي هما الله إرسالكو بس أني يتركوا من التي أمانة التركمات من يستقون فور قدنو إذا كلمة إيكا كريها من أبا قربات أعطيني يستمن بس كمل ما تنهدي قربات أن الله سبحانه وتعالى بصدق وقع صلى الله عليه وسلم حنجة في وداع بقوة نيستقون للنبي تنم علين فانو الله كنسالة تيبان كفور قدبات إذا لما إن خلق عاديه دمري إهدو الله بنبيا أتشب هاي كل أكل لغايفا بلا اللهم فاشهد إيه الله هتيول لين أني هنبغانيه كو كتبائي خوان إيه الله نقولنا سوف كديان كروغا الله نبي تكون استمع إن معروفة السؤال كو كواني أصول ديبه إن كم معروف دبول كرنتي أكيد تمي أصول ديبه لني معروف بتريغا إذا كلام الله سبحانه وتعالى كرسالته ميستكونا ابدسوني كركرمنتي وانهنا كرمنتي قرابن إليك المني كور كتبا تلقي كركراني سنن دينا نهربن حبين دفتر إليك المتيني فلنا كتبا الله إنجي بها إتش أهرب نغي إليك المني فلنا كور كتبا
den aharmen ikul kame medina madda'ilan gawanama ekam begendani giduwe klienu begenta degiso maharadinna adanu di begenta aden rasul bekala imam wode terega aharmen kabul kuren je kashwar kuren je anekkamaki ebekalon agilla purun evves minbar shariyatun badal kurabba kama evves minbar shariyata iturun kurabba kama adi evves minbar uninu kurabbata aram kashawon lake ebekalon shariyatun Allahu e bayan koddebbi gotam e bayan koddebbi ecce ebekalon mani aharmenna or koddebba wanna debba uni kurabba fe evves ituru kurabba fe evves adi badal kurabba fe evves amillakwa ekam Allah subhanahu wa ta'ala ki qur'anuga aharmenna ebe sorihakum bayan koddebba كلام كيف في القرآن كوحي كرباني ولو تقبل علينا بعض الأخاوي لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنهم حاجزين الله يكرمني إكليك مان أمين دقلق هدواء ما يباه نتن الله تمتع دهكوات هم قوانا أمين دقلق هدواء إبنس وآهكي تمام الله ممتع lakka kam gawanama tinang Allah wa ikra bahiya kiyane amilla pulang edes wani lakka kawanama la akhadna minhu bil yamin tinang Allah ikale man tiwen ekam de badal hippe marbaden hippe moyate tinang Allah thumma laqata'na minhu al wasin den ikale manga kiwen kale manna tharuge naara pulugas burkol lebima ei de menge warbata rubu bay ana eki warugade upu baitiyati etare fan amilla furan ebbasete vidana sobaki el makka mushikum kohmat kuram diye etare fana tere fan amilla fura haddalaga takwa apateke sihorake lemeke hariseke yutam wahna lakam ye Allah Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabani kale rifan amilla mo ebbas aake lang Allah wahi kurabba fe kiyagan dakka sam tawanama ni ubu baitna Allah كلير معنى بيصدر كيمو فما منكم من أحد عنه عاجزين أنت من الله يا وما عليه من الدين بائردا يبقى من بترين هم إبسنير كنون نان إكم مناقرة هم إبسنير كنون نان ni Allah subhanahu wa ta'ala ni bayan kuraba ni ayat bi kalek farge seduerka amana isterika ma ba illes uni ituru purmen neti ishariyen ni wani ahar naame kare pana kor kodde ba mami kamal du ahar ma ke mushakkenne Allah engeni etcheni wani elesman baya kodle ba den admi hum malamato goton ni kale mana amilla kuran wadda hamilla kuran wadda ga dakwa muwaqt ake ni har mabul qura kan san katenuna ni sikundi ga bol qurave wa hata kenune ni wa hata qaide kam babiyas ei ga bol qurave wa hata kennu sawroki Allah subhanahu wa ta'ala hama engeni etcheke kare fardani harunna baya kote ba dina be baharo aistane ba kid qur'an wama yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha ekale fano amilla funaka dina be gotam ennesu ahken bakkawane ekale fane dakkawa wahaka futan ei mulindes Allah ekale fano machabba wala bawahiye Allah angawai enge muntan kare fan aharbana bayan hore may far kitak kantan kare fan laskural ba fe bahuri ni istafun ekantartan esserima ei Allah ge haduratum de kamal buligen etchem bar buligen aiskan war sar kal dihar na masalata ang hinakwas ekale fan kare han las dihara e gotun sual ko ekale fan jawab nu tebbi kare fan widawi marge fa etri kiriniya haram da fa etiri kamleg macha era kudihar ga aisak number bawa en ulaba ekamana e gotolwa eklu daktawan innamani ko e aitamal lo ba den ekale fan dihar wa konta e angi mi ha payan kote kam kare ge far amilla furakan ebbes cheke vidare ebbes masale ebbes lay payan kote ba fayen kale man amilla fur mulim sama Allah subhanahu wa ta'ala ge amrupo ekale fan macha wahiba wale fumu ekam bayan kote ba hamay fadai ebekan ma imam ga terega harman gabul kuran je anek kamaki ebekal na i feduari e wala fa amana itteri katwa gar bay
මේ කීසි ගුවාන්ගේ సం ආයතෙක්ග අසල් වේකලුන්ගේ තෙදුවරි කමා එබේකලුන්ගේ අමානා එච්චරි කමා එබේකලුන්ගේ කබ්රුවාදරි කංගවද බයාත්වත් එබ සවබකි තක්වාවර අමගවස්කිමා ඒකලේට ෆල් අදීස් කෝ වැෆවේ ඉහ්නි අක්ෂාකුම් බිල්ලාහි ව අත්කාකුම් බිල්ලාහ් හිමන් කඩේක් වාන කිතිය බෑනේ උතරේග හොරි අල්ලාහ එම්මෙ දිරුවතුවා මීහාය අරි තිය බෑනේ හොර එම්මෙ තක්වාගර මීහාය මන්නත් අල්ලාහ එන්කමු නබී බේකලුන් එයි එහුරිහා හේව කමෙතිය ඉමාම වෙයි හුරිහා හේව කමෙතිය ඉමාම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුලි ඉන්සානියත නමූනා එක්කමග එබේකලුන් උශාලොන් වර්මනි එම්මෙ තුප්පුල ඉරුස්සුර එබේකලුන්ගේ තරුබියනුගේ කන්තත්ත අල්ලාහ් බරහකල එම්මෙ තුප්පුල ඉරුස්සු ආර්මෙන්ග නබියාගේ සීරත බලලීම ආන්වන එක එගින්දා කඩේෆාන එම්මෙ තුප්පුල ඉරුස්සුර අල්ලාහ්ගේ රියායපුග කඩේෆාන බොඩු කුළුවගෙන් අයි හුරිහාම බෑතම කොන්දුරු හෙලිය දැන් හොරේ බුදක දුවහකු සජිදෙන් පොකුරබ බුදස් අලතන් කුරා මීහුන්ගේ තිරේක එහුන්ඩවි එකම දුවහකුන්ග දක සජිදෙම කුරබ කුඩ ඉරෝදවස් දුවහකුවස් අනලෙලු හිප්පව ඒරුග අරබින්නකි නල්ලුගේ තිරේක බොඩු දීවි එමීහුන්න ආදේ ෆවුරු කමෙන් ඒරුගරල එම්බෙන් අල්ලාහ් රාලුගේ හොටුම්බස් මඩමඩ මනා කුරබි එෆාර කන කුරබ එයි ඒරුග අරබි එකම දෙවිහිෆාත තිවීම එකම දුවහකුලස කුතන බෑකනු කුරබ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නබී බේකලුන් බොඩුෆුල කුරබ ෆගනි එකලාගේ හාස්තරයය එන්කම එබේකන්නකි පුරිහා දීවෙති සිපතකොන් සිෆා ලිවඩාගෙන තාවා බේකන් මෙවේකන්න hame fadain ebekalun imamunuga terega aharben ashawar kuran jehe anekkama usuli gotun huriha bekalun je shariyataki es shariyatek kan qabul usuli gotun mane ki huriha nabi bekalun res goalevi in aslaka huriha emmenna goalevi in aslaka huriha dine bi aslu ekecche ei tawhid uriha nabi bekalun sama goalevi mistakunna allah ekkawanta kurma allah kiti qur'an ga wahi turabbathani wama arsalnaka min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun الله يقولون وما أرسلنا من قبلك من رسول عليك فانو بكورين بس كمان الله إدس رسولكم وفنظمه إلا نوحي إليه مثلنج بيكرك الوحي كرن باثن ننوي أنه لا إله إلا أنا كما الله فيرا على قنق محدوغن واهن إبس إلا بنوه فعبدون إن كمتي بامين لما يكنكنا الله على ظهورا مثلنج وحي كرن باثن ننوي إبس رسول بيكرك كنا الله نفنوا එන්කම හොරිහා නබී බේකලුන්ක ශරීයත උසූලී ගොතුන් එකච්චේ එයි හොරිහා නබී බේකලුන්ගේ දීනකි ඒ දීනකේ පුනවේ වතකි එයිද අරවණම අඩවහම තාගුණා නබී බේකලන රසූල් බේකලුන්ගේ දී එකච්චේ එයි එකච්චකම් වා ගොයිමි අමේකන් උසූලී ගොතුන් එකච්චේ එයි හොරිහා නබී බේකලුන්ගේ සුරිහා රසූල් බේකලුන්ගේ නිසකුණක් ගෝාලෙවි الله توحيد الله كوان تكرما دك إنما بس إبيكالون شريعة فرعيقة تفاعتو كم بيكالكن لسواني فرعيقة وكي شريعة ديوات الله سبحانه وتعالى معنى كي بينوغ مسألة تفاع بينوغ حكومة التفاع اكي دين تو حكومة التفاعتو سالكن وقتن قريما أن حد تدوس تفاعتو eki diinta huwa egotun rasul bekalna nabi bekalna allah subhanahu wa taala devva fawa shariatan eki tafad qurabba komme bekalaka baki shariat ei far'igot usuli gotun ekach ekamak far'igotun tafatu allah ki digo wana wa qur'ani likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja ya bekalunge tarin komme bekalakam dastiban allah waki shariat waki manhaj debine أي فرعيقه حكومة التفاتو اتي دين تو حكومة التفاتو سارقم بايد دين تو آدم قبان بشريتو إبادة بكا كودين نكاويني كوريوه أما يفني يوسف قفان بشريتو
ihtiramge sajida kurave nis mihunna Ibrahim ge fanuge shariyatuga wakkamek koffiya e wakkan kura miha e mudanuge veri faratuge gaatuga ena buna muddataka haadimegge gotuga no kare gotuna mata alekge gotuga hunnanjinem armge diyenu gota faat attan kolma ikkadam diyen Musa ge fanuge shariyatuga hedumuga najihecce ejjiya e hedunlagen den namaden kurave tankol dogunas etankol jehni kandayagen naga naga petan kologa foki aranje den e hedunu to namansa awan ama efeden Musa ge fanuge shariyatuga Allahu kawbagun levvi amilla nafsugatun kuru amillen maru nergo hunta Musa ge fanuge shallergo kawbagu mattaka jehni amillen marwa mi shariyetta paraligoto niri Allah subhanahu wa ta'ala tafata kurabbafa ekama besarme imam wanjiyene rasul vekana imam ge terega den aharam kashabar kuran je anekkamaki ebekanun eterin emme bekalen ke risalata inkar kuriyas huriha bekaluna inkar kurunne kanga bol kuranje emme bekalek te disar kahul makunyas zar kam yadu yahudi ke me hunga bunani tibanna hama ekane Musa ge fanuge shariyate arata kabul ko de shariyate tanga bare mesnus kure ekama ko se me hunden dawwa ekunani tibanna me Musa ge fanatta ba ti me hunne ehen ebge rasul bekalek ge risalate anga bolen okuram Kristiyanu ge buran nasara ge burani aharme gabul kuran hama ekane Isa ge fanuge shariyat ehen ebge rasul ge kalek ge shariyat ne haram gabulen okuram harmen gabul kuran je hagigata ki enne rasul be kalek ge risalen gabul nokuri kam gaviyas muriha rasul be kam ngena inka muriha rasul be e rasulun nang imam hun nonnani rasulun nang imam no muriha rasulun nang imam manjiya emme rasul be kalek ge risalat nang inkar kuriyas ena huriha rasul be kalna kafir hoich muriha rasul be kalna ngena inkar Allah kiti gowana ga wahi kurafani كذبت قوم نوح المرسلين نوح ge fanuge qawm ge mihun huriha rasulun do kofuwa nuh ge fanuge qawm ge mihun huriha rasulun do kofuwa nuh ge fanuge qawm ge mihun kiren huriha rasulun do qurani nuh ge fanuge puriyak ge me sure wadagen fenne nuh ge fanu ei furatama rasula Allah subhanahu wa ta'ala bi machafuno furatama rasula ekama ko Allah nuwanuge wahi kurobani nuge fanuge gawmge mihun huriha rasulun do kofu mane ki nuge fanange mihun iman nu ei huriha rasulun do kul kamaga Allah subhanahu wa ta'ala baya enkamun ni ayatu gali gali nori bidarwani enne rasul be kalek ke risalatan inkar kur kamaga vias ena huriha rasul be kam ena inkar kurfi ekam besar kabul kan jenen kan harme huriha rasul be kan risalatan iman banjer erun rasulge karuma imam kamaka wane anekkamaki ebekalunge namfulu aharmena enge bekaluna tafsiluko adi ebekalunge namfulu aharmena nege bekaluna ijmaluko imam gina bekalunge namfulu taken aharmena kan nege numadu bekaleke namfulu tan aharmena wani egifa e namfulu tan hege bekalunna e namfula ekuga aharmena imam maje ei tafsilko imam ebekalege namfulu ganefa ebefulage namfula ekuga aharmena imam den uri harpanan e bekalunge namfulu nege bekanu e bekalun harmi ijmal ko jumla wi ko imam manjeni e bahi e bekalunge sallallahu fonu bar honi e bekalunge gawmge mi istahunge gata e bekalun hidayatunge magu dekke masha adi nuba magun salam ekkon narakan salam ekkon swamge magu eni dekke mattakata ekan haram kabul kuranje rasul bekalun na meduga amko war belen as huri huri ha kame e bekalun na meduga harme kashabar kuranje ei ijmal pan imam tafsil bon imam maki e rasul bekalun ge namfulu Allah gane fahuri bekalun ge wahatan nang heti tu kumanu ga asta ema e bekanu nang harme tafsil ko namfula ko ga harme imam banjen illaka sawi sas nabiyun Allah subhanahu wa ta'ala fonu wa fawakama Abu Zarnu ge kiben imam Ahmadu riwa kurawwa fare musnaduwa ehna mesni hadis lois kama baragina elmer vidalu fave ekama kues nabi lekalunge adadu bayan kurazuma huriha ilmerim bes kenna wa fone mi hadis Allah subhanahu wa ta'ala fonu wa fawan nabi lekalunge adaki illaka sawisas egetelen rasul bekalunge adadu kinsate ko fanara
තින්සතේක ෆනර රසූල් බේකනු නබී බේකනු එල්ලක සවිසස් ඒගේ තෙරේක තින්සතේක ෆනරනස් ඒ රසූල් බේකන ඒ තින්සතේක ෆනරයා ඒකුග එල්ලක සවිසස් ඒකුම්ම රසූල් බේකලකි නබී බේකලෙ දෙස්නේ එකම කොම්මෙ නබී බේකලකි රසූල් බේකලෙ නෝ එම ඒ රසූල් බේකලුගේ අදදා ඒකුග එල්ලක සවිසස් ඒගේ තෙරෙන් තින්සතේක ෆනර රසූල් බේකනු අල්ලාහ් පොනු වැෆමිවනි කීති කුර්ආනුගා ෆන්සවිස් නබී බේකලුම්ගේ නම් ෆුළු වාර්දුවෙන් ගයිස්වරේ ෆන්සවිස් එම ඒ ෆන්සවිස් බේකලුම් නම් අහරම තෆ්සීලුකුම් ඊමාම් මංජේන ඒ ෆන්සවිස් බේකලුම් නකීමි එම්මෙ ෆොර්තමෙපි ආදම් අලයිහිස්සලාම් එකලේ ෆානකි නබී බේකලේ ෆන්සවිස් කහරු කීති කුර්ආනුගා එකලේ ෆානුගා නම් ෆුළු වාර්දුවෙන් ගයිස්වරේ එකලේ ෆාන් na behegotun ilmeringe basmutange boru tafaatuwa ekelefana kin nabi bekeletto mot nabi bekele nunto embe kudawegen arm nabi bekeleke gunani sawlaki allah ge nabiyane sahha hadis kulage ben aswa adam dufana ke nabi bekelekana yan nabi bekelune harwatu kan istilahi wotu ege kurin wadage kommes rasul bekelege risale alun dirufu mattaka wadagen nawa bekeluna miken nabi bekelune adam dufaruge kuriyakune rasul bekelek wadage එම ඉස්තිලාහි ගොතන් බලායි රෝගා ආදම් ෆන්න නබී බේකල කන්නුවේ එහෙන්නම සල්ලල්ලාහු අලයිහි නබියයි ගොතන් හදීස් කුරා වාෆතිම අහර්මි ජෙන් ගබුල් කුරන් ආදම් ෆාන කේ නබී බේකල එන් ආදම් ෆාන්ගේ එකලි ෆාන්ගේ දරිදරි කලුන්න නසීහ හිතේ බුමට්ටකා එකලි ෆාන් හුන්නේ එකලි ෆාන කේ නබී බේකල ෆාන්සරිස් ෆාරුක් යතුබවාන් එකලි ෆාන් කේ නම් ෆුලෝ දර බාර පිලංග ඉස්වා එමති ඉද්‍රීස් අලයිහිස්සලාම් එකලි ෆාන කේ නබී බේකල දෙෆහර් ඊතුමුරානුගේ එකලි ෆාන් කේ නම් ෆුලෝ බාර පිලංග ඉස්වා नूह अलैहिस्सलाम ऐ रसूल बेकले एम्मे फुरतम रसूला ऐ अल्लाह सुब्हानहु व तआला मच्चा फरुंबी एकले फानद नाम फुरुकी तदवान द सालिस तीन फहर वारदु ngaistawe हूद अलैहिस्सलाम रसूल बेकले दिह फहर की तुगुरवान बेकले फानद नाम फुरु asfawe सालिह अलैहिस्सलाम रसूल बेकले नूह फहर एकले फानद नाम फुरु की तुगुरवान ngaistawe इब्राहिम अलैहिस्सलाम रसूल बेकले फस्तुलस नूह फहर की तुगुरवान बेकले फानद नाम फुरु asfawe लूत अलैहिस्सलाम रसूल बेकले हता इसफहरो कीतु गुरवान बेकले फान नाम फुला इसवे इस्माइल अलैहिस्सलाम रसूल बेकले बार फहर कीतु गुरवान बेकले फान नाम फुला इसवे इसहाक अलैहिस्सलाम रसूल बेकले सतार फहर कीतु गुरवान बेकले फान नाम फुला इसवे याकूब अलैहिस्सलाम रसूल बेकले 16 फहर कीतु गुरवान बेकले फान नाम फुला इसवे यूसुफ अलैहिस्सलाम रसूल बेकले हता इसफहर එකලෙක් ෆානුග නම් ෆුළු කීතු කුර්ආනුග වාරදුවෙන් අයස්වේ අය්යූබ අලයිහිස්සලාම් නබී බේකලේ හතරු ෆහර් කීතු කුර්ආනුග එකලේ ෆානුග නම් ෆුළු වාරදුවෙන් අයස්වේ සුල්කිෆල් නබී බේකලේ දෙෆහර් එකලේ ෆානුග නම් ෆුළු කීතු කුර්ආනුග වාරදුවෙන් අයස්වේ යූනුස් අලයිහිස්සලාම් රසූල් බේකලේ හතරු ෆහර් කීතු කුර්ආනුග එකලේ ෆානුග නම් ෆුළු වාරදුවෙන් අයස්වේ ශුයිබ් අලයිහිස්සලාම් රසූල් බේකලේ 11 ෆහර් එකලේ ෆානුග නම් ෆුළු कीतु गुरवानुगा बार बेन इसपवे मूसा अलैहिस्सलाम रसूल बेकले सते कतिरीस हतर फहर कीतु गुरवानुगा कले फान गरम फुल वार बेन इसपवे कीतु गुरवानुगा एम्मे गिनाई मूसा अलैहिस्सलाम के नम फुल वार बेन इसवा ए मि उम्मत फहुगा देंगु इन एम्मे बडु उम्मत किए सही बनु इस्राइल उम्मय मूसा के फान उम्मय एंक मूसा के फान के वार द वरग गिना कले फान किस्सा त वरग गिना कीतु गुरवानुगे एम्मे गिनें अल्लाह बयान कुर वाफन मूसा के फाना बनु इस्राइल एक दवा एंकम तेरे फारद नाम फुल में एम्मे गिनाई कीतु गुरवानुगे वार को ऐसपा हारून अलैहिस्सलाम नबी बेकले नवान फहर कीतु गुरवानुगे कले फान के नाम फुल वार को ऐसवे दाऊद अलैहिस्सलाम रसूल बेकले 16 फहर कले फान के नाम फुल कीतु गुरवानुगे वार को ऐसवे सुलेमान अलैहिस्सलाम रसूल बेकले 17 फहर कीतु गुरवानुगे कले फान के नाम फुल वार को ऐसवे इलियास अलैहिस्सलाम एकले फान के रसूल बेकले दे फहर कीतु गुरवानुगे एकले फान के नाम फुल वार को ऐसवे अल-यसा अलैहिस्सलाम एकले फान के नबी बेकले दे फहर कीतु गुरवानुगे एकले फान के नाम फुल वार को ऐसवे ज़करिया अलैहिस्सलाम नबी बेकले hay fahar कीतु गुरवानुगे एकले फान के नाम फुल वार को ऐसवे यहया अलैहिस्सलाम नबी बेकले फस फहर कीतु गुरवानुगे एकले फान के नाम फुल वार को ऐसवे ईसा अलैहिस्सलाम एकले फान के रसूल बेकले फंसरिस फहर एकले फान के नाम फुल कीतु गुरवानुगे वार को ऐसवे
Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul ve kale enne fahuga rasulat ekale fanuga namfulu kiyetulu waruga hataru fahar waan buren aista mi kirti qur'anuga waan buren aispawa fan savis nali detaluge namfulu itanga bayan den ediyai den kit qur'anuga ituru rasulullah sallallahu alaihi wasallam le sunnatuga adi ituru tim de kalekke namfulu ben baru buren aista rasulullah sallallahu alaihi wasallam le sunnatuga hadis la itur timbe kaledge nam fulo ben baadu men isa e shis alayhi salama khadir alayhi salama yusha ibn nun alayhi salam mitimbe kanu ganam fulo allah subhanahu wa taala ada kiti qur'an ganek kam gabiyas kiti qur'an ge bay yusha ibn nun ishare kollamba ay musa fange no karege gotu kale man hunne yusha ibn nun musa fange dakko kuloga ekale man bay beri wada ඒ වාහකයන් අල්ලාහ් ඉෂාරා කරලා බෑන් බෙන් කවුරු සෝරතුගා එකම කුනම්ෆු නෙන් ගෙන්න බෑ යූෂා බින් නූන් ගේ වාහකෝති හදීස් කුරුගා වාරුවෙන් අයිස්පා නිතින් බේකලු වාහක එන්කමු අලුමන රසූල් බේකන්න ඊමාන් වාරුගා උරිහා රසූල් බේකන්න නබී බේකලු මහරම ශානිල් කුරන් දිහෙන නබී කමුගා රසූල් කමුගා අහරණිය බෙස්තපාතෙක් කොග්ගෙන්නවා රසූල් කමුගා නබී කමුගා එයින් දේකලෙක්ගේ දෙමෙදුගා අහරගෙන තපාතෙක් කොග්ගෙන්නවා අල්ලාහ් කීතු කුර්ආන් නොයි කරවනි آمن الرسول بما أنزل إليه رسول صلى الله عليه وسلم එකලෙත් පාන බාවාලෙමෝ එච්චක එකලෙත් මාන් ඊමාන් වෙජ්ජේ නිර් රබ්බිහි එකලේ ෆානුග රස්කලාංග හදරතු එකලේ ෆානුග රස්කලාංග හදරතු එකලේ ෆාන බාවාලෙමෝ එච්චක එකලේ ෆාන ඊමාන් වෙජ්ජේ වල් මුමිනුන් අදි මුමිනුන් ගස ඊමාන් වෙජ්ජවෝ කුල්ලුන් ආමන බිල්ලාහ් දෙහු ඉහා එකන් ගස් ඊමාන් බේ බිල්ලාහි අල්ලාහ් ෂා ව මලායිකතිහි එකනාගේ මලායිකතු නෂා وكتبه إكلانغ فيتكرها ورسله إكلانغ رسول بيكلم نها إهرها فراجتك إهرها إمنجي إمام بي رسول بيكلم دس أدي موي أدي لا نفرق بين أحد من رسل أدي إيمان نموغا رسول بيكلم إيمان نموغا مؤمن منته إترا نبسطر لا نفرق بين أحد من رسل එකලාංග රසූල් මේකලංග තෙරින් එබ්බස් පේකලෙන්ගේ දෙමෙනුව අහරම තෆාතල් මුකුරා මොන් කමෙක්ග තෆාත මෙනු කුරණි ඒ රසූල් කමවා නබී කමවා එවස් රසූල් පේකලෙන් යස් නබී රසූල් පේකලෙන් එකමුග අහරම ඉදස් තපාර කොටෙන්වා එහෙන් නමරස් දරජාය ගොතුන් තෆාතු අල්ලාහ් කීති කුර්ආන් ව එබේකලුන දෙයදතුන් වහී කුරබා ෆනි තිල්ක රුසුලු ෆද්දල්නා බඅදහුම් අලා බඅද් تلك الرسل أي رسول بيكلم أي فضلنا بعضهم على بعض إن إبيكلم أن إبيكلم يمن شتي من الله ما يكثر ما يتم قتفات رسول بيكلم إهن نمس رسولنا نبينا بموج حيثيتم إبيكلم لنجا بستفاتني أهرب تفات بجنوان تفات بوفيا رسول بيكلم إيمان مفشورا එම එදෙක්කමුග නබී කමා රසූල් කමුග අහරමෙන් එදෙකනගේ මෙදුව තෆාත් කොගෙන් වාන එකනකෝ මායිත් කමුග අහරමෙන්න තෆාත් කුරවෙන ඒ අල්ලාහ් තෆාත් කුරගා ෆවාසදයි එම්ම මායි නබියා රබ්වල ගාසනි අහරමුග නබියා මේ මතුග නබියා මෆාග නබියා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් දැන් ඉබ්‍රාහීම් ගෆා දැන් නූහ් ගෆාන් දැන් මුසා ගෆාන් දැන් ඊසා ගෆාන් මුගත තර්තිබ අල්ලාහ් දබ්බාන වනි එල්මි රෙඩි දාරවා ගතුග මායිත් කමලේ ඒ ෆස් දෙකනු අල්ලාහ් වනි එන්නේ මායිත් කුරබා ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك الله يكرمني أنا كرمت الله عليك فانا الكرم بس رسول جيتن فانو ذلي منهم من قصصنا عليك إيجترن باير تي كانوا جوا نفوتنا الله كلي فانا كيا دي ومنهم من لم نقصص عليك إمي هم تشرين قاد باير تي كانوا دوا نفوتنا الله كلي فانا كبايا كوشن ديرنا එකම අල්ලාහ්ගේ නබියා දස් බයිද්දේ කලුන්ගේ වාපකල අල්ලාහ් මේ බයන් කොත්තේ බෑපේ බයන් කොත්තේ බෑෆන වා බේකනු අහර්බන කලුස්නේගේ අහර්බන කලුස්නේගේනේ එන්කම කීර්ති කුර්ආනා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුන්නකුම් සාබිකවා දේකලේ රසූල් බේකල කල්වා නබි බේකල කල්වා ඉතුරු බේකල කියනම් තු අහර්බන අහර්බසි කුඩිය කුන්නේගේ මීහක බුනේ දේකබ්ලස්නේගේ බයි ෆොයිත්ත හොගේ බහර බරක් කියන රසූල් වේතන නබි වේතන දවාන නබිය itu Qur'ana sunnat ve itu ni hum buta ama aminde takka podu waakata
එබේකත්ක වාහකත ඊරෙන් ආරන්න එගේදී සොහ خبر الجزريان ينوي صح خبر أنني الله جبر يقرأ إني الله نبي أجونا إنه فرات خودن إبيكنونا به إين صح وعدين الله إنكمو إبيكنون جترين جينا بيكنون جنام فرطان نكن نين بيان ندبه دميوتي إبيكنون جترين إبت فرطم رسولك نوح عليه السلام أدي إبت فهوج رسولك محمد صلى الله عليه وسلم إكم مسعد قبل قرنجين رسولنا إيمان مدكريه إمن فرطم رسولك نوح عليه السلام الله كيتو قرآن رسول بيكلو نام فرط فتوار بسمني نوح فان فتوار بس الله ويكربنا إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد أما قرروا تمن الله كديك فان وحي باواد الدين كما أوحينا إلى نوح أي نوح فان بدس وحي باواد بفدائن والنبيين من بعد أدي أكليك مان فوق دم بداعن نبي بين علم نلس وحي باوالدي فدائن ما الله فترة فيهم جفان إما نوح جفان أي إمم فرطم رسولا أما فدائن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ميد وهو شفاعة الكبرى جواه بيافرو شفاعة الكبرى أي يا ميد وهو إمم فرطم بيوي شفاعة أي إمم بور شفاعة أي هم بيكني الله نبيا محمد صلى الله عليه وسلم اللي بيودا جنوانه فخورنجه إن إبليس نبي بيكلا ككيري ودا نبنوانه إشفاعة تريك بيودا جنوا الله قاضى نبي بيكلا كوشتو زوري ودا جنوا يستفون نبي بيكلا نجاري جنام وشا سهرك نبي بيكلا كان سهرك نبي بيكلا كان بيكلا كوشتو زوري ودا إبليس بيكلا ككيري ودا نبنوا أي نيستاونجه إسابو بلوا دبما පට්ටවෑ දෙන්නම එදි ශෆායිත් කරමු එන්න ෆෝන් හිස්ත මන්නානේ අල්ලාහ් නබියාද අරි එකලේක පාන් මකාම් මහමූද වඩා ගන්නවානේ වඩාගෙන දී අරුසුද දහුගව මමානේ මකාම් මහමූද වඩා ඉඳලේ පාන් ප්‍රථම සජිදෙන් වඩා නවානේ දෙන් අල්ලාහ් කලේ පාන බහි කරවවානේ සජිදෙන් තෙබේ වඩා එකලේ පාන් එදි වඩා ගන්නවා දෙන් කරවයි චක් එදි වඩා ගන්නවා ඒ චකලේ පාන දෙවෙන් واسأل تعطى واشفع تشفع ادي كليفان شفاعة تري وداينا نوانا كليفان دي شفاعة قبول كروت بينتي ديكي كليفان شفاعة تري وداينا هم حساب اللي جتة اي حديث سلوغا مي تنقل مي ورد ديكو حديث سلنغي اي حديث سلوغا صوبة حديث سلوغا يقول آدم عليه السلام آدم قپام غاني هم نستقم بياما شفاعة تري وداينا ادي نستقم بياما آدم قفان نستقم ندن نوانتي ولكن ائتوا نوحا هناك كما يبان أن قسبلان ننقفان غارها فإنه أول رسول بعثه الله إلى أهل الأرض هني كلين فاننجي ديموغي أهل ورنجي غاتا الله إن فغتم فننجي رسولا مي مخاريان أسلم واكرو غاف وارديس رسول الله سمعا قربين كما مي حديث هم صريح من يتيجين إن فرتم رسولا كي نوح عليه السلام كم نوح عليه السلام لي إن فوق نبيا إن فوق فرتما رسولا أي دين إن فوق نبيا جيم فوق رسولا كي أي محمد صلى الله عليه وسلم الله كي دبوان قربني ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين محمد غفان بيودين مغنوي كي بامي اوپر بودو فرهينگي باپكا كليفانتي ابرس فرهين تركلك بودو وند دنيا كون هنوا ابهارن ام هندر قبلون تنتي الله رأي ربني محمد غفان موي كي بامي اوپر بودو فرهينگي باپكا متا ايس ورب حكمتين يكل اني هاروس نوپدي غفان دے آيلاگني هو گت بدا واقرامي كنم مدن එකලේපාන නසබද්දවා කරා නසම කින සාබෙක්වානි එකලේකවාන ෆිරහින් දේ කලගි මේ අහින් කම අල්ලාහ් ලහි පුරගනි පොඩ ෆිරහිනක ප්‍රකමුගා එකලේපාන වඩෙන් නොගන්න වේ බලාකින් එහෙනක් කමක එකලේපාන කි රසූලුල්ලාහි අල්ලාහ්ගේ රසූලායේ වඛාතමන් නබියින් අඩි නබීකන් ඛතම් කුරම් බිසාහිබා මිතංග රසූල් කමෙන්නේ නබීකම අල්බවරි නබීකම් ඛතම් කුරබි සාහිබා මානක නබීකම් ඛතම් කුරබි මදෙන් අමුතුන් අදි රසූලක වඩ ලුවන්ඩවා සවබගි කොන්න රසූලක නබියේ එකම කොම්මෙ නබියහු රසූලක වඩෙන්නු කරනවා ඉසාලකම් මේ ආයතුව අල්ලාහ් රසූලුකන් ඛතම් කුරබි සාහිබායේ කහි කුරබි නම එර් නබී දෙකනු අවුල් කශීගන්දේ එහෙන්කම
ඒ දොරුව සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් පුරම් බෑක එදු කස්මියකක් දෙන් දවායින් පුරවේන නබී එක්කම් බවස් අදි රසූල් එක්කම් බවස් ගම අල්ලාහ් වනේ නබී කන්නින් මවාස ඒක මානකි අදි රසූල්ත අදි මා බොඩංගෝ තිනි මිෆයි රසූල් තංගෝ ති මා බොඩන් ති මිෆයි නබී කන්නින් මෙමෙතන් අදි රසූල් කම්මුදුම් තින වඩා කනවා අල්ලාහ් වේ කුරබනි ඒ එම්මෙ ෆාවග රසූලාකම් අදි එම්මෙ ෆාවග නබියාකම ෆාවග දෙන් රසූලකුනයි අදි කලේ ෆාන් වඩාග අදි යාමතුගේ එන්න පුරතම අලා sabab kita rasulun ke silsilah ini kan ngadi de po silsilah ninding Allah ga baratakun mistakun naseen tirwakan ildes harate wadayen bukan nawane den misaru mire darusku kollani gen darusku batu illa dengan na le bayang Quran subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik